Baengh orn oc mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv wuic buangh yiem naaiv online oc. Doix mv jiex mbuo hungh jaa caux zeiz guon jienv bun mbuo mingh leiz-baaix dorngh zoux leiz-baaix. Mv baac se laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo haih hnangv nor duqv yiem naaiv zoux leiz-baaix. Ih hnoi se janx nyei 4 hlaax 19, 2020 oc. Zorqv yie zipv yietc zungv mienh muoz-doic, mbuo jiu-baang doic yiem naaiv Seattle caux ziex norm guoqv nyei bieqc daaih mangc mbuo caux mbuo juangc jienv zoux leiz-baaix. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo hnangv nor haih duqv wuic buangh. Jangx jienv mbuo nyei dieh norm leiz-baaix mbuo aengx zoux leiz-baaix yiem naaiv oc. Hnamv daaih mbuo aengx oix zuqc zoux i norm leiz-baaix yiem naaiv online cingx daaih hungh jaa cingx daaih koi bun mbuo mingh zoux leiz-baaix yiem leiz-baaix dorngh. Mv bei nor dieh norm leiz-baaix aengx bieqc naaiv daaih juangc jienv zoux leiz-baaix. Mbuo muonz-muonz gapv jienv daux gaux weic norm lungh ndiev nyei baengc wuov oc. Lungh muonz zanc hietc norm mbuo gapv zunv gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei biauv daux gaux weic norm baengc nor, tov mbuo yietc zungv caux jienv juangc jienv daux gaux weic naaic oc. Hnangv nor yiem naaiv mingh mbuo koi norm ziangh hoc daaih bun mbuo jiez gorn baaix zaangc Ziouv oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo fungx norm ziangh hoc bun Ziouv. Yie mbuo maaih wangc siangx nyei, bun yie mbuo haih duqv nor gapv zunv yiem ziex bung ziex louc nyei. Mv gunv yiem sin yie mbuo mv haih mingh taux, mv baac yie mbuo yietc zungv yiem naaiv online gapv zunv weic Ziouv nyei mbuox, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Ih ndorm yie mbuo oix buoqc zaangc Ziouv, baaix zaangc Ziouv, Ziouv Tin-Hungh aac, bun yie mbuo baaux nzung maaih singx qiex ceng meih nyei mbuox duqv njang-laangc. Yaac bun yie mbuo yietc zungv maaih orn-lorqc nyei yiem yie mbuo nyei hnyouv, mv gunv yie mbuo yiem haaix, yiem gox yiem fatv, mv baac weic zuqc Ziouv yie mbuo duqv gapv zunv yiem juangc norm sin, juangc norm lingh wuonh. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo fungx norm ziangh hoc bun Ziouv oc. Ih daaih yie mbuo oix nzieqc nzingc nyei muangx Ziouv nyei doz, yaac tov Ziouv bun yie mbuo maaih nzieqc nzingc nyei hnyouv, bun yie mbuo haih muangx doz yiem yie mbuo nyei ziangh, haih bieqc yie mbuo hnyouv mingh, bun yie mbuo ziangh ziangh maengc daaih maiv dorngx guaix, maiv dorngx nqemh oc. Ziouv Tin-Hungh aac, zanc norm ziangh hoc mbuo fungx norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh. Sienx gorngv mbuo yietc zungv mienh muoz dauh dauh maaih baengh orn nyei jiex yietc norm leiz-baaix. Tin-Hungh nyei qaqv ziux goux jienv mbuo dauh dauh norm-norm hmuangv doic. Daauh diuh nzung mbuo oix baaux ih hnoi yiem 120 nzung maeng wuov nzung nangv. Yie oix zoux ziepc nzaangc jaax nyei baeng. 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 Gan jienv Da'nyeic diuh yiem 21 folder kuv fienx gormx lungh ndiev benx mbuo dauh dauh Giduc mienh nyei dauh dauh nyei buonc gong, dongh mbuo haih zunh Ziouv nyei kuv fienx bun dauh dauh mienh haih duqv haiz. Ziouv Yesu mbuox mbuo oix zuqc mingh zunh kuv fienx, mbuox zuangx mienh hiuv duqv zien-zien nyei maengc. Maaih mienh camv corc se maiv gaengh hiuv duqv ziangh maengc nyei fienx. Maaih deix mienh za'gengh maiv lamh zuotc mingh zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Maaih mienh camv camv oix maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bungx nqoi daaih zipv siang-maengc. Sienx liuz nyei zuangx mienh oix zuqc juangc jienv juangc aengx lomh nzoih mingh zunh Ziouv en nyei kuv fienx. Gorngv horc hnyouv taux mbuo nyei sin, zinx nyaanh weic Ziouv nyei gong, bun hnamv longx oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Ganh nyie daaih jiez sin gapv qaqv dongh hnyouv fu-sux Ziouv Yesu, paaiv mbuo mingh norm-norm dorngx. Zunh kuv fienx mbuox mienh sienx Ziouv, bun mienh lomh nzoih njien-youh, juangc gorx-youz, juangc jienv yiem Ziouv Giduc. Maaih mienh camv camv oix maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bungx nqoi daaih zipv siang-maengc. Maaih mienh camv camv oix maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bungx nqoi daaih zipv siang-maengc. Nqa'haav laai diuh yiem 152 nzung ndaauv baeqc wuov. Ziouv Yesu dongh yie nyei siou-sekv. Ziouv Yesu dongh yie maiv nyei yietc zungv siou-sekv. Yie gengh hnamv ninh, zanc-zanc tengx ninh nyei mengh. Norm ziangh hoc mbuo yietc zungv gapv hnyouv maaih nziex nyei hnyouv muangx doqc oc. Baengh orn ndorm aengx duqv caux jienv mbuo mienh muoz-doic, buangh doic yiem lingh wuonh, buangh doic yiem ndau wuov Janx nyei dienx. Naaiv se benx yietc nyungc longx haic nyei jaa-sic, dongh mbuo cuotv seix daaih mbuo mv duqv hnamv taux gorngv maaih norm hnoi mbuo haih juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv gunv mbuo gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei biauv, yiem gorqv-mienh nyei buonv-mungv, buonv-laangz fai buonv-deic, mbuo yaac duqv maaih qangx ndau wuov hnangv nor gapv doic buoqc zaangc Ziouv za'gengh longx haic nyei za'eix. Dorh ziec Tin-Hungh, ih hnoi yaac benx longx nyei hnoi, benx njien-youh orn-lorqc nyei hnoi, weic zuqc Ging-Sou gorngv norm-norm hnoi Tin-Hungh zeix daaih, norm-norm hnoi zungv benx longx nyei hnoi, weic zuqc mbuo nyei Ziouv se benx longx haic nyei Ziouv. Ih hnoi nyei hoc-dauh se daaih borqv taux mbuo jiu-baang duqv dingc daaih nyei ndau wuov zunh doz nyei hoc-dauh fai qorng zeiv. Jiex daaih wuov nor se ndau wuov mv duqv ndau wuov borqv jienv ei yietc nyeic mingh, duqv zunh taux buo yiemc mangc mv buatc nyei win-wangv. Liuz mbuo aengx duqv jiex daaih juangc jienv houc taux Yesu nyei paan-nangh zipv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Giduc mienh maaih lamh hnamv. Weic mbuo maaih lamh hnamv liuz, dongh Ziouv Yesu paaiv bun mbuo zoux nyei waac, mbuo oix cuotv mingh ei jienv zoux. Naaiv se ndau wuov taan kuv fienx bun ganh dauh fai zunh kuv fienx cuotv lungh ndiev. Ih hnoi nyei hoc-dauh, zunh doz nyei hoc-dauh waac se gorngv taux zoux ei Ziouv paaiv nyei waac. Hnangv naaic yie oix dorh mbuo fih hnangv nyei corngh deix taux naaiv norm hoc-dauh nyei yietc nyeic fai naaiv norm hoc-dauh nyei waac-nyouz. Waac-paaiv se maaih ziex yiemc oc. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem seix zaangc mbuo yietc zei ziangh, yiem lungh ndiev lauh ndaauv mbuo yietc zei duqv buangh taux ndau wuov zuqc paaiv nyei waac fai mbuo ganh zuqc ndau wuov paaiv jienv nyei waac bun mienh zoux fai mienh paaiv jienv nyei waac bun mbuo zoux. Hnangv naaic, ndau wuov nyei maaih nyungc baav se maaih hniev-soux nor mbuo yaac oix ei jienv zoux. Maaih nyungc baav paaiv daaih nyei waac yaac mv maaih hniev-soux yaac maaih. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv maaih hniev-soux nyei waac naaic yaac maaih ziex yiemc. Nor mbuo oix gorngv taux maaih hniev-soux nyei waac, maaih ziex yiemc benx ndau wuov mbuo duqv zipv benx waac-paaiv. Daauh yiemc se yiem mbuo domh mienh bun taux fu'jueiv. Mbuo dauh dauh cuotv seix daaih mbuo nyei domh mienh dorh mbuo, njaaux mbuo, goux mbuo, beu mbuo, torngv mbuo. Ninh mbuo maaih ziangh hoc yiem biauv fai maaih ziangh hoc mv yiem biauv, maaih ziangh hoc domh mienh yaac paaiv mbuo benx fu'jueiv, oix zuqc liuc leiz nyungc baav gong-bou longc jienv nyei jauv fai tengx douc fienx douc waac fai tengx mangc faix nyei fai uix jai uix dungz fai zoux liangx-ndeic fai maaih nyungc baav jienv nyei dongh wuov domh mienh paaiv njiec bun fu'jueiv. Dauh dauh mbuo duqv zipv waac-paaiv se jiez gorn yiem domh mienh juix bun fu'jueiv. Domh mienh juix bun fu'jueiv nyei fih hnangv nyei oc. Ndau wuov maaih deix mbuox liuz mv gunv ndongc haaix longc jienv, fu'jueiv ziangh horngh muangx waac deix yaac ei jienv zoux. Mv ziangh horngh mv muangx waac deix, zipv daaih liuz yaac mv ei jienv zoux yaac maaih. Maaih deix mingh domh da'gangx zoux yaac maaih. Se gorngv mbuo gorngv taux nyungc zeiv nor maaih camv gau, mbuo haih juangc jienv gorngv, weic zuqc mbuo ganh yaac fih hnangv nyei duqv zipv domh mienh paaiv bun mbuo nyei waac, faix nyei ziangh hoc mbuo yaac mv duqv ndau wuov ei jienv zoux nyungc-nyungc nzoih. Da'nyeic yiemc mbuo haih buatc benx ndau wuov fin-saeng fai gong-ziouv, dongh wuov mbuo benx fu'jueiv hlo daaih haih jiez gorn bieqc horqc nyei ziangh hoc, mbuo benx horqc saeng nor mbuo ziouc duqv zipv fin-saeng paaiv nyei waac bun mbuo. Ninh njaaux, njaaux liuz ninh oix mbuo paaiv mbuo ei jienv zoux, ei jienv dorh nzuonx mingh zoux, dorh nzuonx mingh zuotc, dorh nzuonx mingh hoqc yaac maaih. Dongh wuov mv duqv bieqc horqc wuov deix, hlo daaih jiez gorn mingh zoux gong. Zoux gong se gorngv mbuo domh mienh diex maac caux domh mienh diex maac juangc gong zoux nor, domh mienh diex maac ziouc paaiv gong bun mbuo. Se gorngv mbuo mingh maaic gong, mbuo yaac oix zuqc buangh ndau wuov gong-ziouv paaiv gong bun mbuo, haaix dauh nyei buonc hnangv haaix nor liuc leiz, liuc leiz taux haaix, liuc leiz duqv ndongc haaix camv, ndongc haaix yuonh. Mv deix yaac benx ndau wuov gong-ziouv haih paaiv bun gong-mienh. Da'faam yiemc se benx mbuo ndau wuov buonv-deic laangz zaangc mienh gox. Se gorngv mbuo yiem benx yietc norm yietc norm laangz nor, ninh ndo wuov nyei laangz zaangc nyei mienh gox fai laangz ziouv yaac maaih leiz paaiv bun juangc laangz nyei mienh oix zuqc zoux ei. Dongh mbuo mv yiem laangz, mbuo yiem mungv wuov deix, mbuo yaac maaih mungv zaangc caux ndo wuov saengv zaangc nyei jien-fouv. Yiem yietc norm norm mungv yaac maaih mungv nyei waac-paaiv, mungv nyei leiz paaiv bun baeqc fingx liuz aeqv, ndo wuov saengv zaangc yaac maaih saengv zaangc nyei leiz paaiv bun baeqc fingx. Dorh zuqc mbuo zoux dorngc mbuo mingh buangh paaiv sic jien, paaiv sic jien yaac oix zuqc ndo wuov ei yietc nyeic paaiv waac bun mbuo dingc mbuo nyei zuiz fai zorqv mbuo nyei zuiz fai heuc mbuo oix zuqc zoux ei. Da'feix yiemc se haih benx ndo wuov guoqv zaangc hungh jaa. Ndo wuov mungv zaangc nyei leiz se paaiv daaih bun mungv zaangc longc. Saengv zaangc nyei leiz fai waac-paaiv se bun daaih bun taux wuov norm saengv nyei mienh. Mv baac guoqv zaangc hungh jaa nyei leiz fai jien-fouv nyei leiz se benx hlo haic nyei leiz bun taux yietc zungv yiem wuov norm deic-bung longc nyei mienh, bun wuov norm deic-bung nyei mienh oix zuqc zoux ei. Hnangv naaic da'feix yiemc se haih benx ndo wuov guoqv zaangc hungh jaa fai jien-fouv nyei leiz. Da'hmz yiemc mbuo haih buatc taux benx hungh diex, dongh wuov norm baav deic-bung corc maaih hungh diex fai hungh maac gunv nyei deic-bung yaac oix zuqc zoux ei hungh diex, zoux ei hungh diex hungh maac paaiv nyei waac. Hnangv naaic mbuo yie mangc taux waac-paaiv nor ninh zungv ndongc haaix zoqc yaac mbuo bun nqoi daaih cou-cou nyei, ninh zungv ndongc haaix maaih mv deix biaa nzangh fai mv deix biaa yiemc. Liuz mv deix yietc zungv waac-paaiv gauh camv se benx longx nyei, mienh paaiv waac, juiz nyei waac bun mbuo, hungh jaa ndo wuov dingc nyei leiz, njiec nyei leiz, domh mienh diex maac paaiv bun mbuo zoux lorz haaix, gong-ziouv paaiv bun mbuo zoux naaic gauh camv se benx longx nyei, maaih lamh longc nyei, tengx duqv mbuo bun gong nqoi, zaangv baengh orn, zaangv sic. Gauh camv nyei jauv-louc paaiv nyei waac se benx longx nyei. Mv baac longx weic mv norm seix zaangc, weic mbuo ih zanc ziangh jienv nyei maengc. Yietc zungv mv deix biaa yiemc paaiv daaih nyei jauv, zaangv ganh nyei ziangh maengc, zaangv baeqc fingx, zaangv hmuangv doic, yietc zungv mv deix naaiv zaangv weic mbuo ziangh jienv nyei maengc yiem mv norm seix zaangc hnangv. Taux mbuo guei seix nyei ziangh hoc, yietc zungv mv deix leiz ninh ndoh mv zuqc mbuo. Yietc zungv mv deix leiz naaiv ninh mv guen taux mbuo mi'aqv. Mbuo simv cuotv nzengc mv deix seix zaangc nyei leiz, seix zaangc nyei waac-paaiv mi'aqv. Liuz nor yie oix dorh mbuo mangc taux yietc kang nyei waac-paaiv dongh gauh longc jienv jiex domh mienh diex maac, gauh longc jiex fin-saeng, gauh longc jienv jiex gong-ziouv, benx mbuo laangh ziouv laangh gox fai mungv zaangc nyei jien-fouv fai saengv zaangc nyei jien-fouv fai ndo wuov hungh jaa nyei jien-fouv fai hungh diex paaiv nyei waac. Mbuo oix mangc taux dongh corc gauh longc jienv jiex nyei waac-paaiv se benx zoix hungh nyei hungh, zoix ziouv nyei ziouv paaiv bun mbuo zoux nyei. Weic zuqc Tin-Hungh fai Yesu paaiv bun mbuo zoux nyei jauv naaic, mv zeiz kungx weic duqv longx yiem mv norm seix zaangc, ei mbuo ziangh nyei maengc duqv longx hnangv. Mv baac taux mbuo guei seix, mbuo leih norm baamh gen mingh, mbuo corc duqv gauh longx jiex wuov nyungc. Hnangv naaic, zoix hungh nyei hungh, zoix ziouv nyei ziouv se benx zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh fai Yesu paaiv nyei waac bun mbuo zoux naaic, gengh maaih jaax-zinh jiex, gauh longx jiex, weic zuqc tengx duqv mbuo ziangh mv norm seix nyei mienh, dongh mbuo ziangh seix mbuo duqv longx, taux mbuo guei seix mbuo corc duqv gauh longx jiex nyei wuov kang waac-paaiv. Mv baac mv zeiz dauh dauh haih duqv ndo wuov ei jienv deix waac-paaiv zoux. Liuz nor mbuo juangc jienv mangc, mangc liuz dongh haih zoux wuov deix mbuo juangc jienv zoux, dongh wuov mbuo mv haih cuotv mingh zoux wuov deix mbuo haih dengv, mbuo haih dengv, mbuo haih dengv yiem daux gaux nyei waac, dengv yiem Tin-Hungh nyei waac, yiem ziex norm dorngx, yiem tengx qaqv fai tengx hnyouv qaqv fai tengx za'eix fai tengx zinh tengx nyaanh naaic, mbuo dauh dauh zungv maaih buonc haih ndo wuov juangc jienv zoux, juangc jienv liuc leiz dongh wuov zoix hungh nyei hungh, zoix ziouv nyei ziouv paaiv nyei waac bun mbuo. Yie dorh mbuo mangc ndo wuov nyei i ziex yiemc Ging-Sou ndaangc oc, tengx mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei hnyouv taux norm houx-dauh. Da'yietv se yiem Matv^taai Ging-Sou 28 zaang 16 taux 29, mbuo duqv ndo wuov juangc jienv hoqc daaih lauh aqv. Mbuo duqv juangc jienv doqc mv deix Ging-Sou daaih camv-baan camv-nzunc aqv. Ndo wuov ih ndorm mbuo aengx juangc jienv mangc mangc nzunc weic zuqc naaiv benx Ziouv Yesu paaiv nyei waac bun mbuo. Yiem 16 yiemc jiez gorn oc. Wuov deix 11 dauh sai-gorx mingh Gaa^li^li Saengv, taux Yesu heuc ninh mbuo mingh wuov norm mbong. Yietv buatc Yesu, ninh mbuo ziouc gueic njiec baaix ninh. Mv baac maaih deix corc hnyouv maiv dingc. Daaih hnangv ih jaax nor, maaih deix hnyouv daaih corc zeiz mv dingc. 18, Yesu daaih fatv deix mbuox ninh mbuo, Yiem lungh yiem ndau nyei yietc zungv hatc maaz Tin-Hungh jiu bun yie mi'aqv. 19 yiemc, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox, tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. 20, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Jangx jienv oc. Yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Naaiv benx Yesu paaiv bun sai-gorx mbuo, Yesu paaiv bun jiu-baang, Yesu yaac paaiv bun yietc zungv gan ninh nyei mienh oix zuqc zoux. Liuz mbuo haiz mv deix waac naaiv hniev nyei oc, mv deix paaiv nyei jauv naaiv camv nyei hniev nyei. Mbuo hnamv daaih ei mbuo nyei qaqv, ei mbuo nyei za'eix, ei mbuo nyei banh zeic nor, mbuo gengh gamh nziex haic, maiv haih zoux mv duqv. Weic zuqc zuqc paaiv cuotv mingh nyei mienh hnangv mbuo duqv hiuv, ih jaax hnoi maaih deix paaiv cuotv mingh zoux haengh douh nyei gong, mingh gau zungv mv maaih maengc nzuonx, maaih ziex dauh za'naaic zuqc ndortv maengc. Mv baac mbuo gamh nziex mbuo mau nyei jauv, mbuo nyei za'eix naaic zoqc nyei. Mv baac mbuo mangc gaax ndo wuov Tin-Hungh aengx maaih ndo wuov orn hnyouv nyei waac bun mbuo fai maaih laengz nyei waac bun mbuo yiem Gong-Zoh Sou da'1 zaang da'8 yiemc. Ziouv Yesu hiuv duqv gorngv sai-gorx mbuo ninh paaiv nyei waac bun ninh mbuo naaic maaih deix samh soqv-soqv nyei, maaih deix ninh mbuo haiz samx ganh nyei qaqv, samx ganh nyei banh zeic, samx ganh nyei cong-mengh, maaih ziex nyungc gamh nziex weic zuqc wuov norm qangx nyei mienh maanh naaic se gorngv ninh mbuo mv oix meih, ninh mbuo gengh dorng zuangx ndo wuov zorqv meih nyei maengc, zorqv la'bieiv zong meih, ndo wuov heuc ziangh norm laangz ziangh norm mungv nyei mienh faanv lunc daaih zoux cuotv ziex nyungc mv benx nyei sic. Mv baac Yesu hiuv duqv, Tin-Hungh hiuv duqv ninh mbuo nyei hnyouv se gamh nziex hnyouv caux mau caux weic zuqc mbuo ganh nyei banh zeic naaic gengh zoqc haic. Liuz yiem Gong-Zoh Sou da'1 zaang da'8 yiemc, Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, Mv baac Singx Lingh njiec daaih yiem meih mbuo nyei sin wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, mingh gormx Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv, aengx mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx. Hnangv naaic, mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac juiz njiec bun mbuo, liuz mbuo aengx maaih Tin-Hungh nyei za'eix, Singx Lingh nyei qaqv dorh mbuo, liuz mbuo juangc jienv daux gaux. Tin-dorngh Diex aac, yie mbuo laengz zingh haic meih, ceng meih, taaih meih, dor-ziec meih, njang-laangc meih nyei mbuox, taaih meih nyei mbuox, weic zuqc meih gengh puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih. Meih benx maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Meih ganh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem norm lungh ndiev. Yie mbuo baamh mienh benx dingx laaih nyei mienh. Yie mbuo mv maaih haaix dauh maaih haaix nyungc jaax-zinh ndongc haaix longx zic duqv meih daaih daic fiqv yie mbuo, zic duqv meih daaih njoux yie mbuo, zic duqv meih daaih dorh yie mbuo benx meih nyei cing-nzengc baeqc fingx. Mv baac weic Tin-Hungh ganh mbuoqc horngh haic nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv dongh yie mbuo baamh mienh hnamv maiv zaaic maiv mengh baeqc yietc deix nyei, Ziouv ganh zoux ziangx. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, meih gengh duqv ken yie mbuo Iu-Mienh cuotv yiem ziex norm dorngx, yiem ziex norm deic-bung, yie mbuo biaux nzaanx mingh fatv gormx lungh ndiev. Tin-Hungh yaac mv guangc yie mbuo naaiv fingx mienh. Tin-Hungh corc zei aengx liouh jienv yie mbuo aengx maaih Iu-Mienh mv fingx mienh yiem lungh ndiev. Liuz Ziouv Tin-Hungh ganh nyei za'eix bun yie mbuo yiem ziex norm dorngx jiez gorn haih duqv haiz Ziouv nyei doz, jiez gorn haih duqv zipv Ziouv nyei zien leiz bieqc yie mbuo nyei maengc. Daaih liuz yie mbuo duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Ih zanc Tin-Hungh nyei waac yaac duqv juix njiec bun dongh duqv fingx daaih wuov deix, dongh Tin-Hungh heuc daaih benx meih nyei baeqc fingx wuov deix. Ziouv yaac maaih jienv haic nyei waac paaiv njiec bun yie mbuo, weic zuqc yie mbuo duqv zipv nyei maaih lamh hnamv, yie mbuo duqv zipv nyei zien leiz. Yie mbuo maiv haih gem jienv, yie mbuo oix zuqc ei Ziouv paaiv nyei waac dorh cuotv mingh taan bun ganh dauh. Zaangc Diex aac, yie mbuo oix zoux nyei ziex nzunc mv baac yie mbuo zoux mv duqv. Maaih deix yie mbuo mv bungx laangc, maaih deix yie mbuo haiz ndo wuov qaqv mv gaux, cong-mengh nyei jauv mv gaux, hoqc hiuv nyei jauv mv gaux, maaih ziex nyungc haih laanh zuqc donv zuqc yie mbuo mv duqv dorh Ziouv nyei njang mingh ziux cuotv yiem norm hmuangx nyei baamh gen. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex bun deix waac, bun Ziouv ganh nyei doz, bun Ziouv ganh nyei Ging-Sou waac fingx yie mbuo, tengx yie mbuo zipv duqv daaih liuz yaac haih muangx waac nyei ei jienv Ziouv paaiv nyei waac zoux oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Tov Ziouv ganh longc yie benx meih nyei jaa-sic douc Ziouv nyei waac ih ndorm, bun haiz nyei mienh haih bieqc hnyouv, bun haiz nyei mienh haih duqv zipv Ziouv nyei zien leiz oc. Bun Singx Lingh ganh njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo oc. Dor-ziec haic meih, ceng meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor mbuo jiex daaih mbuo mangc taux yie zorqv njang wuov deix i ziex yiemc Ging-Sou mbuo duqv doqc mingh. Dorh daaih ndau wuov zoux benx qorng zeiv. Se gorngv meih mbuo maaih com wuov deix fai meih mbuo ndau wuov mv zeiz kungx muangx hnangv, mv baac meih mbuo mangc ndau wuov buatc ndau wuov fangx nangh caux jienv nor, meih mbuo buatc mv norm fangx. Yie weic hungh hec tengx mbuo ndau wuov jangx nor, yie fai hungh hec bieqc hnyouv aqv, yie waac fangx, yie yietc dauh se ndau wuov oix hoqc hiuv nyei jauv benx fangx. Fangx naaic ninh tengx duqv yie, tengx duqv yie zuotc liuz nor, yie gauh hungh hec jangx, gauh hungh hec bieqc hnyouv. Yiem horqc dorngh njaaux sou yie yaac daaih ndau gauh camv longc naaiv nyungc za'eix. Naaic maaih dauh baav se longc normh muangx gaux aqv, longc normh muangx zipv duqv aqv. Mv baac maaih mienh oix zuqc muangx, oix zuqc buatc nzaangc, oix zuqc haiz cingx daaih tengx duqv ninh mbuo. Hnangv naaiv yie ndau wuov nyei yiem naaiv mbuo buatc ndau wuov maaih biei norm kuing, maaih biei norm kuing. Ndau wuov da'yietv norm kuing faix nyei, maeng nyei, yiem ndau wuov ga'ndiev naaiv. Yesu paaiv mbuo ndau wuov cuotv mingh zunh kuv fienx, cuotv mingh haaix, cuotv mingh zoux haaix nyungc, cuotv mingh zoux haaix nyungc, mbuo mangc taux cuotv mingh zoux haaix nyungc ndaangc. Da'yietv, oix zuqc cuotv mingh zunh kuv fienx. Zunh kuv fienx se mbuo daauh norm kuing nyei kuing naaic Yesu paaiv bun mbuo zoux naaic, maaih eix leiz taux gorngv mbuo ganh oix zuqc duqv zipv njoux en ndaangc. Mbuo duqv zipv njoux en daaih liuz mbuo jiez gorn mbuo nyei hmuangv doic, bun mbuo nyei hmuangv doic ndau wuov domh mienh diex maac fu'jueiv, muoz-doic cien-ceqv, mv deix naaiv yaac bun ninh mbuo caux jienv mbuo duqv zipv njoux en. Daauh norm kuing se ziangv taux mbuo ganh nyei maengc, mbuo ganh nyei hmuangv doic, mbuo nyei cien-ceqv wuov deix. Jiex mingh ndau wuov gorngv taux mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx aengx mingh lorz ndau wuov sai-gorx. Paaiv mbuo zunh kuv fienx mingh lorz sai-gorx, naaiv benx da'nyeic norm kuing. Da'faam norm kuing aeqv, gorngv taux lorz sai-gorx daaih se eix leiz se mingh dorh ninh mbuo sienx, sienx daaih liuz aeqv, oix zuqc tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Jiex wuom nyei leiz, naaiv se benx da'faam yiemc. Da'yietv ninh mbuo zuqc sienx ndaangc, sienx daaih liuz cingx daaih ndau wuov nyei dingc hnyouv gan Yesu, cingx daaih ndau wuov jiex wuom nyei leiz. Jiex wuom nyei leiz liuz da'feix nzangh meih mbuo buatc da'feix norm kuing. Da'feix norm kuing se siqv nyei, da'faam norm kuing se ndau wuov luoqc, da'nyeic norm kuing mbuov lunx. Tengx ninh mbuo ei nzengc Ziouv Yesu njaaux nyei waac, ei nzengc Ziouv Yesu njaaux nyei waac zoux. Maaih deix se ndau wuov mv hiuv duqv daaih nor, maiv ei nzengc, ei deix baav. Maaih deix lorpc lorpc zorpc zorpc nyei, zorqv deix loz-hnoi nyei jauv daaih zorpc jienv ih jaax hnoi nyei jauv, aengx zorpc zorpc jienv Ging-Sou camv nyungc nyei zorpc jienv sienx. Mv baac Ging-Sou gorngv oix zuqc ei nzengc Tin-Hungh njaaux mbuo nyei diuh diuh lingc yiem loz Ging-Sou, siang Ging-Sou, mbuo oix zuqc ei jienv naaic zoux. Hnangv naaic mbuo, yie aengx dorh mbuo mangc aengx gauh caeqv daaih aengx gauh muonc diqv dien oc. Aengx jangx wuov norm kuing wuov, mbuo buatc taux gorngv ndau wuov mbuo da'yietv se mbuo Ziouv Yesu paaiv mbuo oix zuqc mingh. Da'nyeic, mingh zoux haaix nyungc? Mingh lorz sai-gorx se tengx mienh sienx, tengx ninh mbuo duqv hiuv Ging-Sou nyei waac, bun zien leiz fingx ninh mbuo, liuz duqv zipv njoux en daaih, liuz yiem njoux en gu'nyuoz mbuo njaaux ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, njaaux ninh mbuo jiex wuom nyei leiz liuz ei jienv yietc zungv Ziouv Yesu paaiv nyei waac zoux. Mv nzunc naaiv yie aengx dongh jangx wuov deix biei norm kuing. Hnangv naaic mbuo horpc zuqc mingh haaix fai mingh taux haaix hnangv? Ziouv Yesu paaiv nyei waac, mbuo horpc zuqc mingh haaix fai mingh taux haaix hnangv? Mbuo mangc mv deix kuing, da'yietv norm kuing dongh faix wuov, mbuo jiez gorn yiem mbuo nyei buonv-mungv, yiem mbuo nyei buonv-mungv se hnangv ih zanc mbuo maaih jiu-baang mienh muoz doic yiem Seattle, yiem Renton, yiem Kent, yiem Auburn, yiem ndau wuov nyei naaiv duqv luonx zuonv camv nyei. Naaiv benx yietc nyungc mbuo nyei gong. Hnangv naaic cingx daaih longx hnyouv haic mbuo jiu-baang, mv gunv mbuo ndau wuov zanc norm ziangh hoc mbuo mv haih gapv doic buoqc zaangc yiem leiz-baaix dorngh, mv baac dongh mbuo gapv doic nyei ziangh hoc mbuo yaac maaih ndau wuov nyei gu'nyuoz buonv-deic nyei haengh douh nyei gong, dongh mbuo caangh laangh taux gorngv oix bun mbuo nyei mienh muoz mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh wuov deix yaac duqv maaih qangx haih duqv haiz Ging-Sou, weic zuqc mbuo maaih mbuo mienh muoz doic camv nyei oc, mbuo Iu-Mienh yiem naaiv ndau wuov nyei Washington Saengv corc maaih camv nyei mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh. Aengx jiex mingh cuotv da'nyeic norm kuing benx mbuov, mbuov wuov norm kuing. Se gorngv mbuo beiv taux ndau wuov nyei yiem Ging-Sou gorngv nor, Ye^lu^saa^lem Zingh se benx Yesu njiec cuotv seix yiem naaic, ndau wuov nyei jiu-baang mbeux yiem naaic, jiu-baang liepc ceix yiem naaic cuotv daaih, naaic benx Ye^lu^saa^lem Zingh. Bun mbuo se benx Seattle, benx Renton, benx Kent, benx ziex norm dorngx. Ndau wuov nyei gorngv taux saengv zaangc oc, ndau wuov nyei saengv se benx Yu^ndie Saengv. Wuov norm ziangh hoc jiu-baang Ging-Sou gorngv nyei waac se ndau wuov ziangv taux Yu^ndie Saengv. Bun mbuo se benx Washington Saengv. Washington Saengv se benx mbuo nyei ndau wuov nyei buonv saengv. Liuz mbuo nyei buonv mungv se dongh jangx mbuo gorngv wuov, mbuo nyei buonv saengv se benx Washington Saengv. Liuz aeqv, dorh Ging-Sou daaih mangc, Ging-Sou gorngv aengx mingh Saa^maa^lie. Ndau wuov jiez gorn yiem Ye^lu^saa^lem Zingh liuz mingh ndau wuov Yu^ndie liuz aengx mingh Saa^maa^lie. Saa^maa^lie beiv taux haaix nyungc? Beiv taux mbuo se mbuo nyei buonv guoqv. Buonv guoqv se yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, Meiv Guoqv deic-bung maaih 50 norm saengv, mv baac se mv zeiz mbuo mienh yiem nzoih norm-norm saengv, mbuo yiem camv norm saengv nyei. Hnangv naaic mbuo yaac maaih gong dorh kuv fienx mingh bun taux mbuo mienh yiem naaiv buonv guoqv gu'nyuoz. Liuz aeqv, mbuo mangc zaaix bung nyei waac wuov, aengx mingh gormx lungh ndiev. Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo jiez gorn yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, mingh Yu^ndie, mingh Saa^maa^lie, aengx mingh gormx lungh ndiev. Hnangv naaic bun mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo jiez gorn yiem mbuo buonv mungv buonv saengv, yiem mbuo buonv guoqv liuz aeqv, mbuo aengx cuotv mingh nyiec guoqv. Hnangv naaic ih zanc mbuo cingx daaih maaih gong camv nyei zoux, mbuo duqv juangc jienv Yesu mienh dongh hnyouv gorn, dorh kuv fienx mingh haaz cuotv ziex norm dorngx. Da'yietv yiem dienx taaih, da'nyeic daaih mbuo ganh paaiv gong-mienh cuotv mingh ndau wuov zunh kuv fienx liepc sai-gorx yiem Taiv deic, yiem Laauh deic, yiem ndau wuov Janx-Zei Guoqv, ndau wuov nyei maaih deix yiem Zong Guoqv. Mbuo ganh yiem naaiv mingh nyei yaac maaih nyei, mv baac mv ndongc yiem ndau wuov Janx-Zei Guoqv mingh tengx ninh mbuo sienx nyei mienh fai hiuv Ging-Sou nyei mienh gauh camv. Naaiv se benx ndau wuov qorng zeiv bun mbuo mangc. Yie hiuv duqv gorngv dongh mv deix qorng naaiv maaih nzaangc camv deix nyei. Dongh wuov mbuo mv nangc buatc guenx nzaangc nor nziex aqc duqv deix qorng, mv baac dongh wuov mbuo buatc guenx mbuo ndau wuov nyei hoqc guenx taux longc qorng zeiv tengx mbuo nor, haih tengx bun mbuo buatc taux Ging-Sou nyei waac dorh daaih mbaih benx fangx daaih bun mbuo hungh heic nyei zieqv. Mv nzunc nor ndau wuov nyei aengx dorh mbuo mangc taux dongh jangx wuov deix Ziouv paaiv nyei waac. Ziouv paaiv nyei waac bun mbuo se maaih biei nyungc oix zuqc zoux. Mingh haaix? Mingh lorz dingx laaih nyei mienh. Da'nyeic, liepc sai-gorx. Hnangv haaix nor liepc sai-gorx? Dorh Ging-Sou nyei waac mingh njaaux ninh mbuo, njaaux ninh mbuo, fingv ninh mbuo daaih liuz, ninh mbuo duqv zipv njoux en, duqv zipv njoux en, bieqc ndau wuov jiu-baang, bieqc jiu-baang benx jiu-baang nyei mienh, benx weic zuqc Yesu benx jiu-baang nyei nqorngv, jiu-baang benx sin. Tov zuiz. Liuz aqv, ceix ninh mbuo hiuv duqv taux loz-maengc caux ndau wuov siang-maengc. Loz-maengc se mbuo ganh gunv, aapv eix gunv. Siang-maengc se Singx Lingh gunv. Liuz aqv, dauh dauh oix zuqc guangc loz-maengc cingx daaih siang-maengc cingx daaih haih hlo, haih henv faaux. Hnangv naaic oix zuqc tengx ninh mbuo bieqc hnyouv taux naaiv liuz aqv, dorh ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Jiex wuom nyei leiz se guangc nzengc loz-maengc, zunv hnyouv gan Tin-Hungh, gan Ziouv Yesu mingh hnangv. Liuz aqv, da'feix nyungc se zoux ei nzengc yietc zungv Ziouv paaiv nyei waac fai zien leiz. Mv deix naaiv yie dorh mbuo aengx mangc, aengx mangc ndau wuov fangx, dangh aengx mangc ndau wuov fangx borqv jienv mingh. Ziouv paaiv nyei waac heuc mbuo, janx waac nor hungh heic nyei yietc joux waac gorngv go. Matv^taai Sou 28 zaang 19 yiemc gorngv heuc mbuo go, eix leiz se mingh. Mv zeiz zueiz jienv yiem jienv. Paaiv nyei waac naaic bun mbuo oix zuqc mingh. Mingh naaiv maaih leiz longx haic oc. Ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo jiez sin daaih zueiz jienv coux hnangv, mbuo mv mingh bieqc sai-bung mbuo yaac mv haih tengx mbuo ganh. Mingh taux sai-bung liuz mbuo mv aengx mingh ganh norm dorngx, mbuo daaih yiem wuov hnangv, mbuo yaac mv haih zoux haaix nyungc. Mienh zouv zuoqc lai-hnaangx daaih fai mbuo ganh qiemx zuqc nyanc hopv, mbuo ganh oix zuqc aengx mingh zouv lai-hnaangx, mingh mbenc lungh ndorm hnaangx, fai mienh mbenc ziangx bun mbuo, mbuo yaac oix zuqc mingh zueiz jienv nyanc fai mingh zorqv. Hnangv naaic, mingh mv joux waac se bun cing gorngv mv dungx yiem dingc, mbuo mv haih yiem dingc. Tin-Hungh bun daaih nyei qaqv, bun daaih za'eix bun mbuo duqv zipv daaih naaic, mbuo gengh oix zuqc mingh. Maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih liuz aeqv, yiem dingc gau, kuh yiem gau, mv kangv mingh haaix. Yie mv zeiz gorngv dongh wuov maaih baengc wuov deix, ndo wuov mienh gox mienh hnyouv oix mingh gau mv baac sin zaangc mingh mv duqv, ndo wuov nyei mbuo nyei qaqv mingh mv duqv wuov, yie mv gorngv taux deix. Gorngv taux dongh wuov mbuo nyei sin tiqv haih mingh duqv, mbuo corc buonv-sin haih wangc siangx haih mingh duqv wuov deix wuov, maaih ziex dauh gengh mv kangv mingh, oix yiem dingc dingc nyei. Mv baac mbuo mangc naaiv Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo, maiv zeiz yiem dingc. Mbuo Giduc mienh mv zeiz yiem dingc nyei mienh. Mbuo oix zuqc mingh, cuotv mingh. Hnangv naaic mbuo maiv haih ginv gorngv mbuo oix mingh fai mv oix mingh naaic, mbuo maiv haih ginv aqv. Gorngv mbuo oix maaih hnyouv zoux ei nor, mbuo daaih oix zuqc mingh. Mingh go deix, fatv deix, mingh haaix naaic, mbuo nyei buonc oix zuqc mingh, dongh wuov ei mbuo nyei qaqv. Maiv gunv dorngx ndongc haaix go fai jauv ndongc haaix aqc, ndongc haaix mbiaangc orqc, mbuo mangc naaiv, ndo wuov, mv deix wuom-baamh ndorngh naaiv gengh ndo wuov mv zeiz hungh hec, yangh jauv zungv mv zeiz hungh hec, ndo wuov yangh mv duqv. Daapc jienv heh naaic, mbuo caaiv wuom-baamh zungv dangh heh gorqv jienv, wuom-baamh ndorngh zungv mv haih cau zaux mv jiex. Mbuo zuqc gan jauv-hlen ndioux jienv miev, ndioux jienv miev, ndioux jienv ndo wuov nyei ndiangx-dorn nyei nquaah la'haaix mingh gengh aqc gau. Weic zuqc ninh mbuo yiem aqc nyei dorngx daaih, se gorngv mbuo simv mbuo nqemh nor, mbuo daaih mv haih mingh mv taux aqv. Liuz ninh mbuo yaac mv duqv haiz aqv. Naaiv ndo wuov nyei wuonh nziu fin-saeng ninh siang-siang nyei coqv hoqc ndo wuov ziux daaih, ih zanc maaih baengc daaih, ndo wuov jiu-baang mienh maiv haih noic mv duqv ga'naaiv nyanc fai jauv mbiaangc, maaih deix mienh gox mienh maiv haih mingh maaiz. Ninh ganh oix zuqc ndo wuov nyei zorqv limc ndoh jienv ninh nyei cie-ping. Liuz ninh ganh oix zuqc geh jienv naaiv cie-ndortc tor ga'naaiv mingh bun ndo wuov mienh gox mienh. Weic zuqc maaih deix naaic ninh mbuo weic baengc nyei jauv gamh nziex mv njiec mungv, maiv haih duqv ga'naaiv nyanc. Ninh ganh oix zuqc zoux. Ndongc haaix aqc yaac mingh. Mingh hitv deix cie ndo wuov cie mingh mv duqv nyei dorngx, zorqv ga'naaiv buix an njiec, zorqv ga'naaiv buix an njiec daaih aqv, fongv cie, fongv mbuo nyei ndo wuov cie-ndortc, fongv jienv mingh taux wuov jiex haih mingh duqv nyei dorngx liuz, aengx da'nqaang daaih aengx nyiex mbuo nyei ga'naaiv buix, nyiex mingh taux mingh liuz aengx zeuv jienv, zeuv jienv liuz aengx tor jienv mingh. Gengh maiv zeiz hungh hec. Liemh maiv lamh dorngx wingc haaix, mingh haaix yaac wuom-baamc, mingh haaix yaac wuom-baamc. Mv baac daaih oix zuqc mingh nyei. Dongh wuov duqv zipv domh hnyouv qaqv wuov deix naaic, mv maaih haaix nyungc haih laanh duqv ninh mbuo njiec. Wuom-baamh ndorngh, wuom-baamh ndetv, ninh mbuo yaac daaih mingh duqv nyei. Mv baac maaih deix zungv mv zeiz wuom-baamh ndorngh, wuom-baamh ndetv, haih mingh duqv gauh hungh hec gau, mv baac mbuo yaac maiv haih mingh mv taux, gengh maaih camv gau. Ndo wuov nyei aengx mangc taux naaiv norm fangx zeiv dongh jang wuov gorngv taux wuov deix biei yiemc gong mbuo oix zuqc zoux wuov, se maaih fangx tengx mbuo mangc naaiv. Mbuo duqv longx fai, mbuo duqv bungx nqoi fai, mbuo duqv njoux daaih, Tin-Hungh nyei en bun mbuo naaiv longx gau yiem hnyouv gu'nyuoz, mbuo maiv haih zanc mv jienv, maiv haih siou mv jienv. Hnangv jiex daaih norm leiz-baaix mbuo mangc taux zouv kungx mi'aqv. Ndo wuov nyei Maa^li^yaa mbuo i buo dauh m'sieqv dorn mingh buatc liuz zouv, kungx mingh nzauh, nzauh daaih liuz aeqv, ndo wuov nyiemv fin-mienh daaih mbuox ninh mbuo, mbuox ninh mbuo, ninh mbuo ndortv hnyouv. Mv baac nqa'haav Yesu ganh hinc, Yesu ganh hinc bun Maa^li^yaa yiem wuov zouv hlen buatc, yiem wuov zouv hlen buatc liuz, Ziouv Yesu, ninh mingh qam jienv Ziouv Yesu nyei zaux. Ziouv Yesu gorngv, Maa^li^yaa, mv dungx qaqv qam yie. Meih oix zuqc bungx nqoi yie, weic zuqc yie panh nangh daaih, yie mv gaengh duqv faaux tin-dorngh. Yie oix zuqc ndo wuov ei yie nyei yietc nyeic faaux tin-dorngh. Oix zuqc mingh mbuox nyei sai-gorx mbuo gorngv yie panh nangh daaih. Maa^li^yaa siou m'deix ndo wuov kuv fienx maiv jienv aqv. Mv haih siou yiem hnyouv gu'nyuoz mv jienv, tiux jienv nzuonx mingh mbuox sai-gorx mbuo. Sai-gorx mbuo haiz liuz yaac aengx tiux jienv meih mbuox yie, yie mbuox meih. Mv deix jauv-louc benx cuotv daaih hnangv haaix nor. Zien nyei jauv, longx nyei jauv, maaih mueiz nyei jauv naaic mbuo gengh maiv haih zanc mv duqv yiem hnyouv. Gengh oix lorz qangx taan cuotv, taan cuotv, taan cuotv, taan cuotv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei mueiz, duqv zipv Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo, bungx nqoi mbuo benx zuiz-mienh cuotv daaih, benx ndo wuov Ziouv Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei baeqc fingx, benx bungx nqoi nyei baeqc fingx naaiv, mbuo gengh haiz siou mv jienv, maiv haih ndo wuov kungx-kungx nyei ziouc wuov yiem dingc nyei naaic, mv haih. Ninh nyei hnamv naaic cui mbuo, bun mbuo oix zuqc cuotv mingh, cuotv mingh, cuotv mingh zoux. Liuz aeqv, da'nyeic cuotv mingh zoux haaix nyungc? Lorz sai-gorx. Jangx mbuo duqv mangc, mbuo duqv ndo wuov buatc taux Ging-Sou nyei waac, lorz sai-gorx da'faam tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Ih zanc mbuo buatc jiex wuom nyei leiz yiem Meiv Guoqv deic-bung mbienc gau, mbuo maaih wuom-zoh, maaih ziex nyungc, maaih ndoqv mbienc gau, mv baac maaih mienh longc ziangh hoc lauh gau ziex hnyangx nyei zungv mv kangv ndo wuov jiex leiz. Yiem ziex norm guoqv lengc jeiv nyei yiem ndo wuov jiex zei guoqv mbuo buatc taux gorngv ninh mbuo maaih deix dien wuom hnangv, wuom njoqc gau, wuom yangh gau, wuom hlopv gau, ninh mbuo yaac mingh wuov mingh ziemx. Maaih deix lorz mv duqv daaih ndo wuov nyei zorqv pa'yaang zaeng wuom daaih hnangv yaac mingh ziemx. Hnangv naaic ninh mbuo gengh zipv daaih longc duqv jienv haic. Hnangv nor yiem lungh ndiev nyei, yiem lungh ndiev nyei mienh dauh dauh oix zuqc bieqc hnyouv taux zipv njoux en daaih jiex wuom nyei leiz naaiv longc jienv. Mbuo yaac oix zuqc mingh tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Jiex wuom nyei leiz daaih, nqa'haav laai wuov bouc se zoux ei zien leiz. Mv kang aqv, aqc gau bun mbuo, aqc gau bun mbuo yiem lungh ndiev mienh sienx. Ih zanc maaih sienx camv nyei, liemh mienh liemh janx sienx camv gau, mv baac maiv dauh dauh zoux ei zien leiz. Zien leiz maaih nyei, yiem jienv wuov nyei, mv baac mbuo mv zoux ei. Hnangv naaic mbuo ndo wuov duqv buatc taux mv deix qorng zeiv, duqv buatc taux Ging-Sou paaiv nyei waac bun mbuo hnangv haaix nor zoux. Yie aengx dorh mbuo mangc Matv^taai Sou da'juov zaang 36 mingh taux 38. Ging-Sou hnangv nor gorngv, bun mbuo hiuv duqv taux Yesu ndongc haaix guaax hnyouv, Tin-Hungh ndongc haaix hnyouv nzauh weic mbuo baamh gen mienh, weic mbuo lungh ndiev mienh, weic mbuo zuiz-mienh. Mangc gaax ndo wuov nyei Ziouv Yesu tauv domh qiex gorngv nyei waac. Yesu buatc naaiv deix mienh camv nyei za'gengh haiz korv-lienh haic, weic zuqc ninh mbuo kouv haic, maiv lamh kaux dorngx, hnangv guanh ba'gi yungh maiv maaih ziouv goux nor. 37 yiemc. Yesu ziouc mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Gaeng-zuangx camv, mv baac gong-mienh zoqc. Weic naaiv oix zuqc tov gaeng-zuangx nyei ziouv paaiv gong-mienh cuotv mingh siou ninh nyei gaeng-zuangx. Ziouv Yesu buatc mienh camv gau, ziex cin ziex cin nyei mienh gan jienv ninh mingh, muangx ninh zunh doz, muangx ninh njaaux, gaeng baengc mienh mingh bun ninh zorc, baengc, baengc mbai, maiv haih yangh jauv nyei mienh ninh mbuo oix zuqc gaeng mingh, m'normh ndung nyei mienh ninh mbuo oix zuqc ndo wuov uv mbuox, m'zing maengh nyei mienh ninh mbuo oix zuqc ken jienv mingh taux mingh buangh Yesu, bun Yesu zorc. Yesu nyei mengh dauh mengh hoc mingh taux haaix, sing buangv sing gormx wuov, mienh hiuv duqv Yesu nyei sing wuonh liuz, lorz qangx mingh buangh ninh, lorz qangx mingh buangh ninh, lorz qangx mingh muangx ninh njaaux. Naaiv se dongh wuov oix zuotc oix hiuv wuov deix. Maaih deix yaac mingh taux se oix doix-dekc ninh, oix lorz qangx daaih nduov ninh gorngv ndo wuov waac daaih bun ninh mbuo haih nyatv jienv fai haih ndoh duqv daaih liuz aeqv, dorh daaih longc sic caux ninh fai dorh daaih ndo wuov nyei zoux zuiz hoic ninh. Yesu buatc naaiv deix mienh ndongc naaiv nyei camv, ninh nyei hnyouv gengh korv-lienh haic. Mbuo buatc taux korv-lienh mienh nyei hnyouv naaiv yiem Yesu, da'yietv yiem Tin-Hungh buatc mbuo lungh ndiev mienh doh naanc, buatc mbuo lungh ndiev mienh zuqc Saadaan hoic liuz bun Ziouv Yesu njiec baamh gen. Yesu njiec baamh gen daaih caux mbuo yiem, caux mbuo baamh mienh juangc bueix, juangc nyanc, juangc hopv, juangc kouv, juangc doh naanc. Ninh hiuv duqv, ninh bieqc hnyouv taux mbuo baamh mienh sin zaangc kouv nyei jauv, m'nqorngv-famv kouv nyei jauv, Saadaan hoic nyei jauv, weic zuqc Saadaan ganh yaac seix Yesu, dongh ninh kouv jiex mau jiex nyei dorngx, Yesu yaac zuqc Saadaan seix jiex. Hnangv naaic Yesu buatc lungh ndiev mienh za'gengh zuqc zuiz hoic jienv, benx zuiz nyei nouh, benx Saadaan nyei nouh. Yesu korv-lienh haic. Hnangv naaic mbuo ganh dorh daaih hnamv mangc gaax. Se gorngv Yesu korv-lienh liemh jienv ninh nyei win-wangv korv-lienh nor, mbuo ni, mbuo hnangv haaix nor mbuo duqv longx daaih liuz, mbuo yaac oix zuqc maaih deix hnyouv guaax taux dongh wuov zuqc hoic zuqc kouv wuov deix fai? Hnangv nor mbuo caeqv Ging-Sou daaih mangc. Mbuo caeqv naaiv douc Ging-Sou daaih mangc. Mbuo zaah Ging-Sou daaih mangc. Yiem naaiv mbuo buatc Yesu buatc ninh mbuo kouv haic, maiv lamh kaux dorngx hnangv ba'gi yungh maiv maaih ziouv nor. Yesu buatc ninh mbuo. Aeqv, mbuo ni, mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc haih buatc. Se gorngv mbuo ndaangc mbuo haih buatc mbuo mienh kouv, ganh dauh kouv, ganh dauh doh naanc, ganh dauh jomc naaic, mbuo oix zuqc mingh cingx daaih buatc. Lengc jeiv nyei mbuo mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung, mbuo yiem zuqc deic-bung longx, yiem zuqc deic-bung benx, yiem zuqc deic-bung dongh wuov maaih ziex nyungc mbienc haic bun mbuo. Liuz aeqv, mbuo mv cuotv mingh naaic, mbuo hnangv nor haih duqv buatc? Mbuo mv cuotv mingh naaic gengh maiv haih duqv buatc, mienh muoz-doic aac. Ninh mbuo kouv nyei jauv ih jaax hnoi nor, mbuo buatc ninh mbuo aamx fangx zeiz nyei lorqc. Mbuo buatc Facebook, buatc ziex nyungc, buatc YouTube, ninh mbuo aamx fangx juix daaih juix daaih. Mv baac maiv ndongc mbuo ganh nyei m'zing taux wuov mingh buatc. Mbuo nyei buoz-zaux duqv taux wuov ninh mbuo nyei dorngx mingh caux ninh mbuo juangc nyanc juangc hopv, buatc ninh mbuo, haiz ninh mbuo nyei qiex, haiz ninh mbuo gorngv nyei waac. Mbuo ganh nyei m'zing mv duqv mingh taux wuov naaic, mbuo zungv maiv haih korv-lienh ndongc mbuo ndo wuov nyei za'gengh duqv hiuv duqv gorngv ninh mbuo kouv nyei jauv cingx daaih haih nuqv taux mbuo nyei hnyouv. Yesu buatc ninh yaac mingh. Yesu yietc dauh mv yiem dingc. Yesu ndo wuov hiuv duqv gorngv mienh maaih ndo wuov nyei baengc, maaih kouv nyei jauv, ninh mbuo daaih lorz ninh yaac maaih, ninh mingh lorz ninh mbuo yaac maaih. Hnangv naaic, mbuo ndaangc oix hiuv duqv mienh ndongc haaix kouv ndongc haaix aqc, mbuo gengh oix zuqc hnangv Ging-Sou paaiv mbuo nor, oix zuqc mingh, mingh cingx daaih haih duqv buatc. Da'nyeic mbuo buatc Yesu korv-lienh haic. Ninh, Yesu buatc, m'zing buatc liuz aqv, da'nyeic diemv zieqc mbuo korv-lienh nyei hnyouv. Buatc liuz, ziouc zoux bun mbuo nyei hnyouv ndo wuov nyei mv kuh yiem, zoux bun mbuo nyei hnyouv jangx taux. Hnangv naaic, zoux bun mbuo nyei hnyouv haiz maaih korv-lienh. Korv-lienh mienh nyei hnyouv naaiv mv haih ndo wuov nyei jiez gorn cuotv liuz mbuo haih buatc fai mbuo hiuv. Hnangv naaic, Yesu buatc liuz Yesu korv-lienh haic. Jiex daaih mbuo aengx buatc Yesu ziouc gorngv. Yie dorh mbuo mangc naaiv nzaangc ndo wuov nyei, yie zorc daaih yangh yangh nor, da'yietv ninh buatc, buatc liuz dongz taux ninh nyei hnyouv, ninh korv-lienh haic. Da'faam ninh cingx daaih gorngv, gaeng-zuangx camv, mv baac gong-mienh zoqc. Za'gengh wuov norm ziangh hoc Yesu nyei sai-gorx 12 dauh setv mueiz daaih, maaih 11 dauh hnangv. Weic zuqc Yu^ndaatc bun Saadaan longc ninh baamz zuiz liuz ninh ganh mingh zorqv ninh nyei maengc. Aeqv, zengc ndo wuov nyei 11 dauh, Yesu mangc ninh nyei 11 dauh sai-gorx gengh nzauh haic aqv. Weic zuqc maaih mienh camv gau, Yesu mingh mv taux, mv duqv dorh kuv fienx mingh zunh. Sai-gorx mbuo zoux nyei yaac zoux mv nzoih taux zengc camv gau. Dongh sienx daaih wuov deix yaac zuqc ging-borqc, hnoi-hnoi muonz-muonz zuqc ging-borqc jienv yiem. Hnangv naaic, Yesu cingx daaih gorngv, gaeng-zuangx camv, mv baac gong-mienh zoqc. Ih jaax hnoi fih hnangv nyei, gaeng-zuangx yaac gauh camv, gong-mienh yaac corc zeiz aengx gauh zoqc jiex. Hnangv naaic, ndo wuov mbuo aengx borqv jienv mangc Ging-Sou yiem ndo wuov Lomaa Sou, ndo wuov nyei da'10 zaang, ndo wuov nyei 14 mingh taux 17 yiemc. Yiem naaiv Ging-Sou mbuox mbuo, se gorngv mienh maiv gaengh sienx Yesu Giduc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih heuc ninh? Se gorngv maiv gaengh haiz haaix dauh gorngv jiex Yesu nyei jauv-louc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih sienx? Se gorngv maiv maaih haaix dauh zunh kuv fienx bun ninh mbuo muangx, ninh mbuo hnangv haaix nor haih duqv haiz kuv fienx? Mv deix waac naaic, naaic duqv mbuo seix gau, naaic mbuo Giduc mienh. Mv deix waac naaic mbuo longx-longx corng, mv deix waac naaic gengh haiz ndo wuov naaic duqv mbuo nyei hnyouv gengh ndo wuov ndo gau. 15 yiemc, se gorngv maiv maaih haaix dauh paaiv mienh mingh zunh kuv fienx, mienh hnangv haaix nor haih mingh zunh? Hnangv Ging-Sou gorngv nor, buatc mienh daaih zunh kuv fienx gengh a'hneiv haic. 16 yiemc, mv baac maiv zeiz I^saa^laa^en Mienh dauh dauh zipv kuv fienx, weic zuqc I^saa^yaa gorngv, Ziouv aac, haaix dauh sienx yie mbuo zunh nyei waac? 17 yiemc, hnangv naaic, maaih mienh, hnangv naaic mienh sienx weic zuqc ninh mbuo haiz Giduc nyei doz. Mienh sienx se weic duqv haiz Giduc nyei doz. Ninh mbuo duqv haiz weic zuqc maaih mienh mingh zunh bun ninh mbuo muangx. Mbuo aengx dorh mv deix waac daaih corngh muonc diqv dien tengx mbuo ganh bieqc hnyouv taux mv deix ndo wuov baqv hnyouv nyei waac naaic. 14 yiemc, se gorngv mienh maiv gaengh sienx Yesu nor, ninh mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv ninh? Se gorngv maaih mienh mingh mbuox jiex ninh mbuo, ninh mbuo gengh maiv haih hiuv. Zeiz nyei, ih jaax hnoi corc maaih camv gau, maaih ziex norm laangz, ziex norm dorngx, dongh wuov mbuo mingh mv gaengh taux, mbuo ndo wuov Tin-Hungh nyei waac gengh zunh mv gaengh taux, corc maaih camv haic nyei. 14 yiemc aengx borqv jienv mingh, se gorngv maiv gaengh haiz haaix dauh gorngv jiex Yesu nyei jauv-louc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih sienx? Maaih ziex nyungc ndo wuov jauv-louc njaaux nyei, ninh mbuo haiz ziex nyungc camv nyei, mv baac qiemx zuqc hiuv camv jiex se benx Ziouv Yesu njoux en nyei zien leiz. Naaiv ninh mbuo qiemx zuqc hiuv camv jiex. Ih jaax hnoi dongh wuov njaaux jaav leiz nyei fin-saeng bieqc camv gau. Ndo wuov se gorngv ih jiex a'hnoi mbuo buatc yie ndo wuov fungx cuotv fai juix cuotv, taan cuotv ganh dauh juix cuotv daaih nyei waac gorngv taux ih zanc Janx-Kaeqv deic-bung, ninh mbuo maaih ndo wuov nyei, maaih mienh njaaux jaav nyei jauv, ndo wuov funx ganh gorngv ninh benx douc waac mienh. Maaih dauh Janx-Kaeqv m'jangc dorn ninh funx ninh ganh benx douc waac mienh. Liuz wuov ninh se benx Tin-Hungh paaiv daaih douc waac nyei mienh. Ninh nyei auv yaac benx Janx-Kaeqv. Aeqv, ninh mbuo ndo wuov nyei zunh mbuox mienh gan ninh mbuo, muangx ninh mbuo. Aeqv, ninh mbuo aengx maaih ninh mbuo nyei sou, ganh lengc jeiv fiev daaih nyei sou bun mienh oix zuqc ei jienv doqc, oix zuqc ei jienv zoux. Mv deix jaav nyei jauv jiez gorn hiaangx jienv hiaangx jienv mingh. Maaih deix yiem naaiv Meiv Guoqv nyei njaaux jaav leiz nyei mienh yaac bieqc ziex norm guoqv dongh wuov mienh mv duqv kauv hoqc hlang wuov deix mienh nyei dorngx, weic zuqc mienh mv duqv kauv hoqc hlang nor, dorh jaav nyei jauv mingh njaaux ninh mbuo naaic, ninh mbuo maiv lamh dorngx beiv. Aeqv, ninh mbuo ndo wuov za'naaic zipv daaih gorngv benx zien leiz. Hnangv naaic ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc oc. Jiex mingh mbuo aengx buatc borqv jienv yiem 14 yiemc wuov, se gorngv maiv maaih haaix dauh zunh kuv fienx bun ninh mbuo muangx, ninh mbuo hnangv haaix nor haih duqv haiz kuv fienx? Fih hnangv nyei, mv deix waac gengh baqv gau mbuo nyei hnyouv. Ndo wuov nyei da'feix kang yie zorqv njang wuov deix Ging-Sou mbuo doqc daaih wuov zorqv daaih caeqv bun mbuo mangc. Se gorngv maiv maaih haaix dauh paaiv mienh mingh zunh kuv fienx, mienh hnangv haaix nor haih mingh zunh? Zeiz nyei, mbuo norm-norm jiu-baang mbuo zuqc hnamv taux mangc gaax dongh wuov jorm hnyouv, maaih hnyouv, guaax hnyouv taux kuv fienx nyei gong wuov deix wuov, mbuo nyei buonc mbuo mv haih mingh mv baac mbuo zuqc dengv ninh mbuo. Mbuo oix zuqc maaih buonc dengv ninh mbuo, mv dungx mingh laanh taux. Maaih deix nor mbuo ganh mbuo yaac mv haih mingh liuz, mbuo yaac mv cui hnyouv qaqv, mv tengx hnyouv qaqv, ndo wuov nyei aengx gorngv waac daaih nyauv ninh mbuo hnyouv fai gorngv waac daaih laanh zuqc ninh mbuo fai maaih camv nyungc nyei mbuo haih zoux daaih laanh zuqc Tin-Hungh nyei gong. Mbuo qiemx zuqc gau mienh mingh zunh kuv fienx nyei gong. Dongh za'gengh maaih hnyouv zingx nyei, maaih ndo wuov nyei yietc nyeic nyei mingh zunh kuv fienx nyei gong wuov deix, mbuo oix zuqc kuinx ninh mbuo, oix zuqc dengv ninh mbuo, oix zuqc orn hnyouv ninh mbuo. Mv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex. Jiu-baang haih zornc duqv zinh nyaanh camv nyei, jiu-baang haih siou duqv zinh nyaanh camv nyei, mv baac mv dorh daaih longc yiem zunh kuv fienx nyei gong. M'deix zinh nyaanh naaic baeqc baeqc yiem wuov hnangv, maiv haih hiaangx Tin-Hungh nyei gong. Tin-Hungh nyei gong maiv haih hiaangx jangv mingh. Hnangv naaic, Tin-Hungh nyei gong duqv paaiv njiec bun mbuo naaic jienv haic, jienv haic. Mbuo oix zuqc zipv daaih liuz, oix zuqc ei jienv mv deix waac naaic, naaic mbuo nyei hnyouv, naaic mbuo nyei maengc, naaic mbuo juangc jienv zoux gong nyei jauv, mv dungx laanh zuqc kuv fienx nyei gong. Mbuo maaih yietc dauh, mbuo buatc maaih yietc dauh ndo wuov Yesu nyei sai-gorx fai yietc dauh douc waac mienh, tov zuiz, ndo wuov mbuo buatc maaih yietc dauh douc waac mienh za'gengh ziepc zuoqv hnyouv haic, gan Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh. Ninh nyei hnyouv yaac zanc-zanc mbenc jienv zipv Tin-Hungh caux ninh gorngv waac. Liuz aeqv, ndo wuov nyei ninh hnangv nor dau, weic zuqc maaih mienh camv nyei, ndo wuov Tin-Hungh oix longc mv baac ninh mbuo nyei maengc nanv duqv zietc haic, mv kangv bun Tin-Hungh longc. Maaih deix Tin-Hungh heuc ninh mbuo haiz nyei mv baac ninh mbuo mv dau. Maaih deix ninh mbuo dau daaih mv baac mv bungx laangc nyei zoux. Maaih ziex yiemc mienh, mv baac mbuo buatc mbuo mangc gaax yietc dauh I^saa^yaa, dongh wuov benx hnyouv zanc-zanc mbenc jienv bun Tin-Hungh longc ninh nyei mienh. Aeqv, ndo wuov nyei ninh duqv haiz nyei waac, aeqv, ninh hnangv nor dau. Ninh duqv haiz nyei qiex wuov ninh hnangv nor dau. Ninh gorngv, I^saa^yaa 6 zaang 8 yiemc, Yie aengx haiz Ziouv nyei qiex gorngv, Yie oix zuqc paaiv haaix dauh mingh? Haaix dauh oix weic yie mbuo mingh? Yie ziouc gorngv, Yie yiem naaiv, tov paaiv yie mingh. Mbuo mv zeiz dauh dauh ndau wuov hnangv I^saa^yaa nor. Mbuo nyei maengc zanc-zanc yiem horpc yiem puix Tin-Hungh, mbuo nyei hnyouv mbuo mbenc daaih muangx Tin-Hungh nyei waac-paaiv, mbuo nyei m'normh yaac zanc-zanc zaeng jienv Tin-Hungh nyei qiex. Aeqv, haaix zanc Tin-Hungh heuc mbuo ziouc siepv-siepv nyei haiz liuz yaac siepv-siepv nyei dau, dau liuz yaac za'gengh ndau wuov nyei sin heng nyei gaanv jienv liuc leiz. Mbuo se mv zeiz dauh dauh hnangv naaic, mv baac mbuo yaac haih duqv zipv I^saa^yaa zoux nyei sic, I^saa^yaa caux Tin-Hungh gorngv nyei waac. Liuz aeqv, mbuo haih zuotc ninh nyei nyungc zoux, mbuo haih daux gaux, haih daux gaux mbuox Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh, yie yiem naaiv. Se gorngv Tin-Hungh maiv nqemh yie, tov Tin-Hungh mbenc yie. Da'yietv tov Tin-Hungh mbenc yie, zorng mbenc yie daaih. Se gorngv Tin-Hungh haih longc yie yiem haaix, tov Tin-Hungh paaiv yie mingh. Maaih mienh mv kangv bun Tin-Hungh heuc. Maaih mienh Tin-Hungh heuc daaih mv baac mv kangv bun Tin-Hungh longc, weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc jienv, mbuo ganh nyei buonv-deic nyei jauv jienv, mbuo nyei sic jeiv nyei jauv jienv, mbuo nyei janx waac gorngv personal nyei needs, fai mbuo ndau wuov nyei mbuo ganh nyei gorqv-zeic qiemx zuqc nyei jauv gauh jienv jiex ndaangc mingh, gauh jienv jiex ndaangc Tin-Hungh nyei waac, gauh jienv jiex ndaangc Tin-Hungh paaiv nyei jauv-louc bun mbuo liuz nor, mbuo aqc duqv haiz Tin-Hungh paaiv. Haiz Tin-Hungh paaiv daaih mbuo yaac mv haih ei jienv zoux. Mv baac I^saa^yaa ninh gorngv mbuox Ziouv, Ziouv aac, yie yiem naaiv oc. Se gorngv Ziouv mv nqemh yie nor, tov Ziouv paaiv yie mingh. Naaiv za'gengh benx yietc kang longx haic nyei Ging-Sou waac, dongh wuov mbuo haih zuotc dorh daaih longc yiem mbuo ganh nyei maengc. Yiem naaiv mbuo buatc taux gorngv Ziouv heuc I^saa^yaa, I^saa^yaa dau, I^saa^yaa yaac heuc Ziouv paaiv ninh. Hnangv naaic mbuo ni, mbuo nyei waac naaic se Ziouv oix paaiv haaix dauh mingh? Mbuo nyei jiu-baang maaih mienh camv nyei, maaih 300 lengh nyei mienh. Mbuo oix tov Tin-Hungh paaiv dauh baav mbuo yiem mbuo nyei jiu-baang nyei mienh haih duqv cuotv mingh benx yietc dauh, wuov benx Ziouv paaiv nyei mienh. Da'nyeic, haaix dauh nyunc bun Ziouv paaiv mingh? Ziouv oix zuqc paaiv haaix dauh mingh? Da'nyeic, haaix dauh nyunc bun Ziouv paaiv mingh? Ih zanc hnamv daaih mv zeiz dauh dauh haih zipv duqv gorngv, O Ziouv aac, se gorngv meih paaiv yie nor, yie mingh aqv. Yie, wuov nyei, yie nyei gong yie haih an njiec duqv, yie nyei haaix nyungc jienv nyei jauv bun yie wuov yie haih an njiec duqv, yie laengz mingh aqv. Hnamv daaih se mv zeiz dauh dauh hnangv naaic orqc. Mv baac dongh wuov mbuo haih nyunc duqv bun Ziouv paaiv mbuo wuov deix, bun mbuo mv dungx dingh mbuo nyei daux gaux waac bun Tin-Hungh. Da'faam, haaix dauh oix weic Ziouv mingh? Maaih mienh mv zeiz weic Ziouv mingh. Maaih mienh weic ganh nyungc mingh mbuo buatc nyei. Maaih mienh weic mingh duqv njien-youh orn-lorqc nyei dorngx, ndo wuov nyei, mbuo cuotv naaiv Meiv Guoqv mingh ganh norm guoqv zoux gong, mbuo nyei nyaanh ndorn yietc ndorn naaic mingh taux ganh norm dorngx naaic ninh longc duqv ndo wuov gauh jangv, gauh maaih jaax-zinh. Aeqv, maaih mienh weic mbienc nyei jauv ei naaic mingh yaac maaih camv. Maaih deix ninh mbuo haengh douh cuotv mingh zoux gong weic zuqc ninh mbuo nyei gorn hlo, ninh mbuo jiu-baang hlo, bun duqv nyaanh hlaax longx mingh taux mingh tengx ninh mbuo liuc leiz ninh mbuo ndorm muonz qiemx zuqc saaiv longc nyei jauv, nzou biauv bun yiem, maaiz cie bun niouv, maaih ziex nyungc ziex nyungc mbienc daaih. Aeqv, ninh mbuo buatc mbienc hungh hec nyei, aeqv, weic naaic mingh yaac maaih. Mv baac se yie mv zeiz gorngv dauh dauh. Hnangv naaic mv baac yiem naaiv se yie waeqc, yie waac jienv mbiuv jienv ga'ndiev wuov se haaix dauh oix weic Ziouv mingh. Weic Ziouv mingh nyei mienh se gengh oix zuqc diev, diev taux dauh, ndongc haaix aqc ndongc haaix kouv yaac diev. Mv gunv taux ndortv maengc nyei ziangh hoc mbuo yaac oix zuqc diev. Naaiv se cingx daaih haih weic Ziouv paaiv nyei gong zoux. Mbuo zuqc caangv qangx aqv, mienh muoz-doic. Mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv nangv jienv daaih, mbuo zuqc caangv qangx. Ziangh hoc nangv naaiv yie mv zeiz gorngv ndo wuov nyei, mbuo yietc hnoi 24 norm ziangh hoc naaiv ninh nangv njiec 23 fai 22, se mv zeiz dongh naaiv nyungc nangv. Ziangh hoc nangv se weic zuqc tin-guoqv oix taux. Ziouv Yesu oix daaih siou jiu-baang, Ziouv Yesu oix daaih yienc lungh ndiev. Hnangv naaic lungh ndiev nyei ziangh hoc fatv jienv fatv jienv daaih, dongh oix buangh zuqc Ziouv Yesu daaih siou jiu-baang taux yienc norm baamh gen, taux dingc baamh gen nyei zuiz fatv jienv fatv jienv daaih. Hnangv naaic mbuo cingx daaih oix zuqc caangv qangx weic ziangh hoc ninh nangv jienv nangv jienv daaih. Mienv zungv hiuv, Saadaan zungv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix dingc ninh nyei zuiz fatv jienv fatv jienv daaih aqv. Ninh cingx daaih zoux gong beqv. Liuz aeqv, mbuo yaac oix zuqc caux jienv mienv caux win-wangv gorngx jienv, nzaeng jienv kuv fienx nyei gong zoux. Mbuo mingh taux haaix ninh laanh mbuo, ninh donv mbuo, ninh la'nyauv mbuo, mbuo buatc nqaengc gau mv fungc aqv. Ninh mingh cuoqv hungh jaa qiex jiez, dorh hungh jaa benx qaqv daaih laanh mbuo, daaih donv mbuo, daaih zorqv mbuo, daaih hoic mbuo, dingc mbuo nyei zuiz, maaih deix zorqv maengc. Saadaan gengh zoux gong beqv caux jienv mbuo juangc jienv kuv fienx nyei gong zoux, ninh gengh beqv. Mv baac yiem naaiv mbuo buatc Yo^han 9 zaang 4 yiemc mbuox mbuo, maiv gaengh hmuangx, mbuo oix zuqc zoux paaiv yie daaih wuov dauh nyei gong. Hmuangx yietv taux maiv maaih haaix dauh zoux duqv gong aqv. Zien gau, Yo^han mbuox mbuo, hmuangx maiv gaengh mbuo zoux gong, naaiv se tengx mbuo bieqc hnyouv taux i nyungc. Yietc nyungc se mbuo zoux gong mbuo oix zuqc bangc njang. Mbuo mienh loz-hnoi yiem mbuo loz-deic-bung ih zanc corc maaih deix yiem jienv wuov nyei. Lungh mbuo bangc mba'hnoi ndo wuov nyei njang, mba'hnoi lungh ndorm mba'hnoi cuotv daaih ziux jienv njang aqv. Mbuo bangc naaic zoux gong taux hitv deix mba'hnoi ndortv nyei ziangh hoc mbuo aengx gaanv jienv nzuonx biauv aqv. Hnangv naaic, yietc nyungc yiem seix zaangc mbuo hungh hec nyei bieqc hnyouv se bangc njang, bangc mba'hnoi nyei njang. Ih jaax hnoi se ninh mbuo zoux duqv dienx, maaih dienx daaih njang. Mbuo ndo wuov, mv gunv lungh muonz zanc mbuo yaac haih zoux, mv baac mbuo bungx daic dang mingh, ninh zungv hmuangx daaih bieqc hmuangx nyei qaqv gunv jienv yaac mbuo zungv mangc mv buatc. Hnangv naaic hungh hec nyei bieqc hnyouv se mbuo zoux gong mbuo oix zuqc bangc ndo wuov njang zoux. Hmuangx yietv taux maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv aqv. Aengx hmuangx aengx maaih da'nyeic nyungc hmuangx. Da'nyeic nyungc hmuangx se gorngv Tin-Hungh siou ninh nyei en mingh. Tin-Hungh siou cuotv ninh nyei en, mv maaih Singx Lingh caux mbuo yiem naaiv baamh gen zoux gong, mbuo ganh caux Saadaan zoux gong, benx lingh wuonh nyei gong lorqc, mbuo maiv haih zoux mv duqv aqv. Gengh zoux mv duqv. Saadaan gauh henv, gauh guai, gauh hiuv duqv mbuo. Mbuo fungc hnangv haaix nor haih mingh doix-dekc duqv Saadaan? Se gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh mv caux mbuo yiem, Tin-Hungh nyei lingc mv caux mbuo yiem wuov liuz nor, mbuo gengh yietc hnoi yietc zanc yaac yiem mv duqv. Saadaan hoic mbuo nor, mbuo gengh kouv taux ndoqv. Hnangv naaic, dongh Tin-Hungh nyei en corc yiem jienv nyei, Singx Lingh corc yiem jienv nyei, Tin-Hungh nyei qaqv corc nzie jienv mbuo nyei ziangh hoc, dongh naaiv aqv, bangc naaiv. Mv yiemc Ging-Sou tengx mbuo bieqc hnyouv taux ndo wuov nyei sin zaangc nyei njang, aengx caux lingh wuonh nyei njang fai lingh wuonh nyei hmuangx, bun mbuo bieqc hnyouv. Jiex mingh I^saa^yaa 55 zaang 6 yiemc, Ging-Sou aengx borqv jienv gorngv, corc lorz duqv buatc nyei ziangh hoc oix zuqc lorz Ziouv. Ninh corc yiem fatv nyei ziangh hoc oix zuqc tov ninh. Mienh muoz-doic, I^saa^yaa yaac mbuox mbuo, dongh lorz duqv buatc Ziouv nyei ziangh hoc oix zuqc gaanv jienv lorz. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, haaix dauh ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi, haaix dauh lorz ziouc buatc. Hnangv naaic, ih jaax hnoi Tin-Hungh sung jienv buoz, Tin-Hungh zuov jienv mbuo, Tin-Hungh zungv ngaengv mbuo nyei ziex nzunc nyei hnyouv gaengh, heuc mbuo koi hnyouv bun ninh bieqc zoux Ziouv, mbuo ganh mv kangv koi hnangv. Ih zanc Tin-Hungh corc yiem fatv nyei mbuo, hungh heic nyei lorz, mv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm mungv, haaix norm saengv, yiem ndongc haaix mbueix, yiem haaix norm zorng, yiem haaix diuh ndoqv ndongc haaix mbueix, Tin-Hungh yaac haih mingh buangh mbuo yiem wuov. Tin-Hungh yaac haih mingh yiem nitv fatv mbuo nyei ziangh hoc mbuo zuqc tov aqv. Ih zanc Tin-Hungh nitv fatv jienv mbuo, yiem nitv fatv gau mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz caux mbuo yiem, weic zuqc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo sienx daaih wuov deix maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv hnangv naaic, Tin-Hungh zungv mv leih mbuo. Tin-Hungh zungv caux mbuo yiem nyei. Aeqv, dongh wuov mv duqv zipv njoux en wuov deix wuov, ninh mbuo cingx daaih mv duqv Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem, aeqv, zuqc hmuangx nyei qaqv gunv fai zuqc amv eix nyei qaqv gunv zuqc ninh mbuo. Hnangv naaic, I^saa^yaa Ging-Sou cai mbuox mbuo gorngv, corc lorz duqv buatc nyei ziangh hoc oix zuqc lorz Ziouv. Ninh corc yiem fatv nyei ziangh hoc oix zuqc tov ninh. Hnangv naaic, mbuo sienx daaih mv deix, mbuo tov Tin-Hungh tengx qaqv, tengx za'eix, tengx cong-mengh mbuo haih dorh ninh nyei waac mingh bun dongh corc zei heuc duqv haiz Ziouv wuov deix nyei mienh, bun ninh mbuo gaanv jienv heuc Ziouv nyei mbuox haih duqv njoux. Gaa^laa^tie 6 zaang 10 yiemc mbuox mbuo za'gengh oix zuqc gaanv jienv lorz qangx aqv. Maiv haih zuov aqv, ziangh hoc mv zuov mbuo. Hnangv wuov Janx-Laauv waac maaih joux waac gorngv, ndau wuov nyei, wuom maiv zuov mbiauz, ziangh hoc maiv zuov mienh. Naaiv se faan Janx-Laauv waac daaih benx mbuo mienh waac hnangv naaic. Mbuo Ging-Sou Gaa^laa^tie 6 zaang 10 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, hnangv naaic, haaix zanc maaih qangx mbuo oix zuqc zoux kuv sic tengx zuangx mienh. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc lorz qangx zoux kuv sic weic tengx zuangx mienh. Lengc jeiv nyei oix zuqc tengx weic sienx Yesu benx yietc biauv mienh wuov deix. Hnangv naaic, da'yietv mbuo ganh sienx, sienx daaih mbuo aengx mingh tengx ganh dauh sienx, tengx ganh dauh sienx ninh mbuo caux mbuo benx ndau wuov juangc biauv mienh, benx muoz-doic mi'aqv. Tengx ninh mbuo siou wuonv ninh mbuo nyei sienx fim, zaangv wuonv ninh mbuo nyei sienx fim, tengx bun ninh mbuo hlo, hlo yiem ninh mbuo nyei lingh wuonh, bun ninh mbuo hiuv Ging-Sou camv. Liuz aeqv, ninh mbuo caux jienv mbuo aengx dorh kuv fienx aengx mingh zunh bun ganh dauh, aengx mingh taan bun ganh dauh. Gaa^laa^tie Ging-Sou mbuox mbuo nyei waac hnangv naaic zoux nyungc. Mbuo zuqc gaanv qangx, lorz qangx, bun Ziouv nyei waac cuotv siepv-siepv nyei aqv. Setv mueiz nyei Ging-Sou waac tengx mbuo se ndau wuov yiem Ko^lo^si Ging-Sou, Ko^lo^si Ging-Sou tengx mbuo ndau wuov nyei bieqc hnyouv muangx mienh, njaaux mienh weic dauh Giduc juangc maengc ziangh, ziouc dorh ninh mbuo taux hungh liuz duqv yietc liuz dunh yunh nyei. Yie nyei ndau wuov, yie nyei screen fai yie nyei mangc naaiv ndau wuov mv ngaengc weic zuqc maaih yietc liuz, maaih yietc liuz ndau wuov ga'naaiv nor daaih nqaeqv jienv yie naaiv ga'ndiev liuz, dongh maaih nqa'haav laai wuov liuz nzaangc yie mangc mv buatc mi'aqv nor, yie da'naaic ndau wuov maiv haih doqc mv nzoih mv baac mienh muoz yietv doqc Ko^lo^si Ging-Sou 1 zaang nyei 18 yiemc nor mbuo buatc aqv. Yiem naaiv ndau wuov nyei zoux wuov live stream daaih maaih diqv dien nzaangc nor da'naaic ndapv zuqc yie nyei nqa'haav laai wuov liuz waac mingh cingx daaih mangc mv buatc. Mv baac yie sienx gorngv mienh muoz hiuv duqv. Yiem naaiv se mbuo buatc taux gorngv mbuo Giduc mienh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo se benx duqv njoux maaih lamh hnamv nyei mienh. Maaih lamh hnamv se weic Ziouv Yesu nyei maengc. Ziouv Yesu liouc cuotv yiem ziepc nzaangc jaax nyei qaqv, liouc bieqc mbuo nyei maengc, fingv mbuo, tengx mbuo duqv zoix yungz daaih. Mbuo benx bungx nqoi nyei mienh, benx maaih lamh hnamv nyei mienh mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo duqv zipv nyei naaiv nyungc njoux en bieqc mbuo nyei maengc, gengh zien haic, gengh maaih jaax-zinh haic, dongz jienv mbuo nyei hnyouv, nqamv jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo mv haih yiem mv jienv. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo duqv seix liuz nyungc mueiz, ndongc Tin-Hungh nyei en bun mbuo ndongc naaiv longx, aeqv, mbuo qaqv daaih siou jienv hlorv jienv mbuo ganh longc mbuo mv mingh taan cuotv nor, naaic gengh ndau wuov mv zeiz jauv aqv. Liuz aeqv, mbuo hnangv nor siou naaic nyungc nyei qaqv naaic siou daaih yaac maiv haih tengx ndau wuov kuv fienx hiaangx jangv mingh. Naaiv nyungc nyei mueiz bun mbuo duqv zipv daaih naaic horpc zuqc dongz dauh dauh nyei hnyouv, dauh dauh oix zuqc dorh mingh taan cuotv, dorh mingh taan cuotv, dorh mingh taan cuotv. Hnangv yie mingh Việt Nam buangh zuqc ninh mbuo duqv zipv mbuoqc horngh nyei sic, duqv zipv mbuoqc horngh nyei sic, maaih mienh duqv zipv ndau wuov Singx Lingh dongz ninh mbuo, Singx Lingh nqamv ninh mbuo, ninh mbuo haiz nyei hnamv naaic ba'laqc zien cong-mengh, ba'laqc maaih eix leiz cong-mengh. Liuz ninh mbuo buotv horngh nyornh nyornh nyei sin dinx dongz jienv yiem, sin yiem haaix yaac dongz jienv yiem. Aeqv, ninh mbuo duqv haiz liuz mv deix waac, oix zuqc dorh mingh taan mbuox ganh dauh. Se gorngv ninh mbuo mv dorh mingh taan mbuox ganh dauh, ninh mbuo sin dongz nyanc nyanc nyei naaic ninh daaih mv dingh. Taux ninh mbuo dorh mv deix ndau wuov ninh mbuo buatc nyei jauv, ninh mbuo duqv zipv nyei zien leiz mingh mbuox ganh dauh, dongh wuov yietv haiz wuov dauh haiz ninh nyei waac liuz nor, wuov dauh aengx nzipc zipv jienv ndau wuov hnangv nor dongz jienv mingh, dongh mbuox wuov dauh ninh dingh mi'aqv, ninh dingh mv dongz, ninh dingh mv nyanc aqv. Mbuo horpc zuqc hnangv nor wuov nyungc. Mbuo yietv duqv zipv Tin-Hungh nyei waac bieqc mbuo nyei hnyouv, bieqc mbuo nyei maengc daaih, ba'laqc maaih jaax-zinh bun mbuo gau, gengh zien gau, tengx duqv mbuo nyei hnyouv sung, tengx duqv mbuo nyei lingh wuonh ndau kuh yiem, tengx duqv mbuo maaih lamh hnamv, mbuo nyei yietc zungv zuiz Tin-Hungh guangc mingh. Mbuo ziangh yiem seix zaangc, mbuo ziangh wuov hnoi funx wuov hnoi taux mbuo guei seix nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zipv mbuo bieqc tin-dorngh guoqv. Dongh mbuo ziangh jienv ziangh hoc Tin-Hungh nyei en yaac nzie mbuo, beu mbuo, goux mbuo, tengx mbuo hingh jiex Saadaan, hingh jiex mienv nyei gu'guaix za'eix. Mv nyungc nyei mueix naaiv bun mbuo mv haih siou mv jienv, oix zuqc lorz qangx mingh taan mbuox, taan mbuox ganh dauh. Tov ih hnoi nyei Ging-Sou waac nqamv mbuo nyei hnyouv bun mbuo caux jienv yie hnangv nor haiz. Maaih qangx mbuo haiz nyei, mv baac mbuo yiem Meiv Guoqv lauh ndaauv daaih nor, da'nyeic nyungc ninh za'naaic dinh jienv ndapv jienv ndapv jienv ndapv jienv mingh aqv. Dongh naaiv norm nyei mueix naaic ninh za'naaic zaamv jienv zaamv jienv zaamv jienv mingh mi'aqv. Hnangv naaic, ih hnoi bun mbuo aengx da'nqaang zipv Tin-Hungh nyei waac bieqc mbuo nyei hnyouv daaih, aengx tengx mbuo nyei hnyouv nyiemz yietc nzunc. Nyiemz daaih liuz aengx maaih hnyouv qaqv, aengx lorz qangx, aengx juangc jienv bun kuv fienx gormx lungh ndiev. Mbuo juangc jienv daux gaux.